Nwng je bodolno khao uansugwi tong, vote rinai hinwi, boroni thani nwng tamo khaka, future tamo expect khai? Kaham no khai ta sini. Acha. Acha, okay. 547, Mongol Debbarma. 651. 592 Dolok Hari Jamatia. Ani bumung khe Mandwi Parani Soti Kumar Jamatia, ang kaisa oro ancholni MP 41 nongni bachaui tongmani jora MLA ni bo supporter bo, ani sorkar ni bo supporter bo, tak je phainani bo supporter bo, kaisa ani IPFT ni mothani ang kisa kwrak khe bachao, ang bono no vote rwnai, ang bono no asao, bo no ano phan rwnai. Taklai nwng je bodolno vote rinai hinwi khao uansugwi tongo, a bodolni thani nwng tamo asa future? Kaham nangnai hinwi uansukgo. Acha. Hwnkha hwnkhe, tamo hinai tabuk to chwng joto saimano hasteo kaisa Tipra Motha ba thansani khorang kasajak. A thansani khorang no nwng bomtwi wngjak? Kha khlaio kaham nangnai hinwi. Hwnkha hwnkhe taksak jora norokni o Nograi High School o jeta polling center o kaham kwrwng kheno poll wngwi tongna? Do. Taklai nwng je bodolno vote rinai hinwi bwkha uansugwi tong, boroni thani nwng tamo expect khai, tamo asa nwng boroni thani? Boroni thani o ang expect khlaimani kheno chini je tabuk mathai sokthai je bonchito tongmani chini ADC o je samung tangjakya obo tongmani, bono chwng successful wngnai hinwi chwng ADC no obo tabuk je chini prarthi rokno bono thani chwng asai tong ta aswk khai. Hwnkhe tamo uansuk, taklai ADC election choli tongo, ke bo motha rok paino? O bo kheno chini BJP IPFT abo alliance partner borok no hwnkhe thangnai ang. Taklai nwng je bodolno vote rinai hinwi bwkhao uansugwi tongo. Direct kok sanai. Acha. Ani taklai bosoro ani sorkar bo tongma ba, Sindhu tongma ba, boni thani o ang rwnai. Tamo hwnkhe ani sorkar 3 bosor sason khai IPFT ni o ang rwnai. Bo ani pura right kok. Hwnkha hwnkhe tangwi le Tipra Mothano nwng rina muchiya? Tangwi? Tipra Mothano rwnani kok ani khe, bo khe olo ni kok. Ta bwskangni generation ni future no naiwi ang kok sao. Je ani future ni kok ni kok samani, bono no ang ma rwnai, bono no ang asa. Bono ani right kok. Kebo boni thani kwrwi. Taklai bosor, 3 bosor sasoni thani o ang kok sao. Jepha sorkar phaitong, aphano ani Sindhu no ang manai. Nwng le taklai tamo uansuk sabo phaino? Bo to sabo phainai, sabo no phainai ba keno bo samaya. Tobe oroni to sat jona prarthi tongo. Sat jona prarthi o bomo dol bangko, bomo dol mangko ang samaya, ang karon yang bo hiya, yang bo hiya. Tuma khe ani kortobyo rwthai, ang vote rwni phai. Hwnkha hwnkhe nwng thansani khorang no le bomtwi wngjak, bubagrani thansani khorang no? Bubagrani thansani khorang to jotono khwnagwi tabuk jora twi Baksa oro rwnai, baksa rwnai, age baksa da borok IPFT tongnai borok tongo, CPM tongnai bo tongo. Khe swba bo kwbang bo lang sagra maya ta je kwplai joi tongnai. Hwnkhe tak jora oro kunu problem do tong? Tak jora tak jora tei mungsa problem kwrwi, chini oro sring sring kheno chole lai tongkha. Kakani mung khe? Ani bumung khe Poti Hari Jamatia. Kami? Kami khe Seswa Colony. Nirok media tongnai rokno oro sudu chini oro Ompi constituency 23 o chini party IPFT wngwi je borok rok je lukurok hamjagwi tinini haijorogo je casting rokha, ang protekta center o thang naimani tabok casting prai 70, 60 omo hai percentage thangjak. Casting belai khe kaham tei borok rok public rokni bwkhango jotono uanamani kwrwi, wari wari wakhong khe tongjak. Boni bagwino chwng nichinto babe sara Tripura rajyogono party IPFT BJP chwng sorkar phaisinai, obo khe ani uansukma tei ani full confident. Taklai nwng je bodolno khao vote rinai hinwi uansugwi tongo, a bodolni thani future o a bodolno to kwplai khainani bagwi nwng vote khainai. Hwnkhe borokni thani, a bodolni thani nini tamo kha kamani thong? Ani kha kamani hinkhe je dol kwbang bono painai, aphano tak jora twi ta samaiya. Bono ani tama hinkhe kaham khe rwlaioni, bono ta ani kobokma. Hwnkhe dadani mung khe? Ani bumung khe Bijay Anand Jamatia. Kami khe? Koprapara. Obo bo polling center kwlai obo? 23 Ompi Nagar. 23 Ompi Nagar to obo si. O police station Seswa. Seswa, Seswa bari. Bahai sir, tabuk MDC election to tabuk choli tong. Hwnkhe bahai nwng ashabadi do bahai? Belai kheno hambai tini media person rokno. Belai kheno tini jora phungo jorago chini oro borok voting khlainai rokno tei hambai ma sao. Bwskango chwng 6 tarikni porego chini full confident tongo. Chwng o jagao 28 tani 28 tani chwng phainai chini BJP IPFT chwng government form khlainai oboisoi. Hwnkhe obo bo polling center? Obo chini Poschim Twisilongni bisingo under o klaijak Jambuk High School ni polling center. Dada khe tamo uansuk bahai rok wngno? Ani uansukma khe omo hai, jotono tong kwchang, cha kwchang tongwi, jotono walai sulai, kaijia kolongko kwrwi khlaiwi, jotoni vote rok thaino, jotono proyog khaiwi, kwchang kwchang khe roi thangma langthwng hwnwi ang khe sao khe. Dadani mung khe? Choron Jamatia. Kami? Koprapara. Hwnkhe dadano ta kisa kok swngna muchukha. Jemon tabuk Tipra tongo, IPFT BJP tongo, Congress, mane chini borok rok, jara bukung bara rok, kwbangma dol bakjagwi election khai tongo ba contest khai tongo. Hwnkhe aborok jodi thansa o phai jodi khaikha hwnkhe bahai wngkhamu? Bono no kisa sana muchungma khe omo hai se. Thamsa, thamsa omo to kok kaham no, thamsa wngma khe to kaham no. Hai phano thamsa bukhuk bai se thamsa, jodi riti jodi si haya hwnkhe o thamsa ni mari kwmawi thangnai ta, kwrwi khanai ta hai se. Okay, dada. 23 nong Ompi kendroni candidate batainai borom gwnang Jonohori Jamatia. Tinini je vote police station je guri naimani, saimakha chwng saimakha je IPFT abo kwbang kuk vote bai kwplai wngnai. Tasara chini oro Ompi Nogoro peaceful babe chini vote tabuk jora tei kaham no wngwi tongo, aboni bagwi ani bwkhao tongthogo tei khasrango. Tei bo hambai ma rwo jeta lukurok vote rwnai rokno bo haino je da borok mario kore khe romani bagwi aboni bagwi lukuno ang hambai ma rwo. Kaka taklai nwng je bodolno vote rinai hinwi khao uansugwi tong, a bodolni thani nwng tamo asa khai, tamo expect khai? Chwng nukha je somoio kwbangma thango phaio sorkar, chwng kwbangma nukha. Phiyaba kunu develop wngmani nukya, tabuk je IPFT BJP phaiwi onek develop wngkha ba kunu khakmung kwrwi town town sob jagao samung tangmaha, hwnkhe tei bwskangni je tang bwtang bo kaham khe nukjak tongo ba, ta bwskango IPFT o no vote rwnai hwnwi chongo. Hwnkhe aswk nang kha. Tangwi IPFT no alka bodol tangwi ya? Ba borok ba tini khwna phaimani, tini hothat sa khai party khainai rok ba kuno guarantee kwrwi, kuno borokni wansokmung kwrwi, je wansokmung kwrwi borokno uru muru khaiyani phaio hwnkhe oro rogo chwng rowi kuno lab kwrwi ta. Nini Tripura Motha toma toma rogo rowi kuno lab kwrwi. Je sorkar, IPFT BJP sorkar o jagao chwng ma rwnai.